Halo semuanya, kita main Benten lagi. Kali ini kita ngelanjutin, gue mau spam video guys. Sekalian gue juga lagi pengen buat main ini. Ini berarti kita berikutnya ini ya, Rushmore. Ghost Freak has been defeated but they escape. Oke, let's go aja lah. Uh-oh. Looks like there's a creature double feature playing at the drive-in. Well, get out your popcorn, cause I'm about to kick some butt. Kick some butt. Oh shit. Oh, sekarang udah bisa guys. Wah, anjir. Ah, guys. Tolong aku, guys. Ini butuh yang rusuh-rusuh gak sih? Weh. Sini lo, gua bakar lo. Terakhir. Lobet guys, terakhir guys. Apakah dia akan mati dengan terbakar? Oh my wa. Let's go. Buat grinding nih guys. Ntar dulu ya. Ini kurang sih. Ih, kotak-kotak bulat guys. Ini dulu deh. Wah, keren. Wih, keren guys. Keren anjir. Tapi lo boros banget guys, boros. Tinggal satu ya. Sini lo maju. Aduh. Maju sini. Berasa akselerapan, cok. Waduh, lobet lagi, guys. Weh, bro. Weh. Tolong. Wah, apaan sih? Wah, gila masih ada, guys. Oh shit. Weh, gila guys. Mau coba yang lain nggak? Wah, ini sih jelek sih. Ini kali ya?
Wah gila ya, parah guys. Wah ini jelek sih, jelek sih, jelek sih, jelek sih. Aduh duh. Wah jelek guys, jelek guys. Ini harusnya cepet tau. Oh shit, oh shit, oh shit. Aduh. Wah jelek guys, cakepan ini. Haha, you're gonna die. Bagus. Beaternya bagus, bro. Just when you think you're out of the dark, a bunch of creepy demented aliens try and take over your body. Haha, akhirnya selamat. Selamat. Oke, segitu dulu aja videonya. Nanti kita lanjut di next part. Terima kasih sudah mampir, sampai jumpa di video berikutnya.